Mayad nga adlaw probinsya kang Antique para sa aton news break. Bag-o nga rescue vehicle gin-turn over ni Governor Kajao sa PDRRMO. Sa pagbukas kang semana kadya Lunes nga adlaw sa flag raising ceremony, gin-turn over ni Governor Rodora J. Kajao sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council o kon PDDRMC ang sangkabag-o nga rescue vehicle. Diya mangin mampuslanan sa tayuyon nga pagserbisyo sa mga tumandak ng Antikenyo sa pagpanguna ni Governor Kajao. Antique sa ikapito nga pwesto sa Regional Coffee Quality Competition 2024. Namayagpag ang Robusta Coffee Products kang Antique sa ikapito nga pwesto sa Regional Coffee Quality Competition o kon RCQC 2024 nga ginpatigayon sa barista kang Coffee Academy of Asia sa probinsya kang Iloilo. Ang nasambit nga coffee products amo diyang bugal nga nagtilawas sa probinsya kang Antique nga nakipagkompetensya sa 17 tanan ka mga entry nga ginpangunahan ni Antonio Endencio sang kabarangay chairman kang Barangay Bulalakaw Sibalem kag presidente kang Kaluoy Tula-Tula Sikap Organization o kon BCTSO para sa mga mangunguma kang kape sa andang banwa. Matandaan nga gintaw-an kang gobyerno probinsyal ang BCTSO kang milyones ka pesos nga pondo ang Coffee Processing Center agud mabuligan ang mga mangunguma nga mapamayad ang andak produkto kag mapaubra kang Food and Drug Authority o kon FDA. Ako si Manuela P. Samulde para sa Antique News Break.